Nachomna maroma phajabane liklana maroma ningthijamne athoiba ise laibok phaida ko Kaige asuk phajabase aigi mitta uhanbagi ado ekhoini gi ichado aidi nupi oina pame hayengwai icha nupi dusu nangdongna phajadoine Isha nupi kaina nang loi khangbiro he mi mau anobigi fijol sepase hana dai kharaga pamjabane sumpak jabra yengena nachom sitang jinjabani kaino nachom si lagane sakhom changu hige Insang yam haudo maliko Sir. Sakshi dine. Nganna sabsna khwai pharabani. Pabung how bro Nama dudanga sakshi saba yogjaramadi phagadaba. Imadi migi chakau bom chakibani na pabung chaningaroye ado injangbudi khara thambiri Thambiyu. Sir. Kari awat apa hapsara khoge Nachomna maroma phajariba nga thomuja su yam hautriji kamai toino busi chaba yadrabo haisibo pabung de kaisumda hairam de sidi as kamai tongni sidi nga hauna thongba se kamai thongdoino su khangde aine